Tribunál Distritál Dili, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu VAZG, sidadaun Indonézia, ne'ebé deskonfia tenta atu tuir votasaun iha sentru votasaun suku Darulete, postu administrativu Likisá Vila, iha eleisaun parlamentár domingu, loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Advogadu privadu Marino da Cruz hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin remata prosesu primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili, Colmera, Dili, kuarta-feira, loron 24 fulan Maiu tinan ne'e. Advogadu Marino da Cruz informa, despaxu ikus husi tribunál maka aplika prizaun preventiva ba arguidu sidadaun Indonézia ho naran inisiál VAZG, ne'ebé bele fó perigu iha futuru. Husi tribunál, tribunál aplika prizaun preventiva ba iha arguidu, tanba haree ba iha arguidu sidadaun Indonézia, entaun iha perigu ba fuga. Entaun ho ida-ne'e para atu haree ba para oinsá bele investigasaun husi Ministériu Públiku, parte seguransa sira di'ak liu, ho ida-ne'e maka husu para atu aplika prizaun preventiva ba iha arguidu. Nia afirma, iha prosesu primeiru interrogatóriu, Ministériu Públiku promove krime tolu ba arguidu. Maibé husi parte defeza dehan, tuir lei iha prazu para halo rekursu, nune'e iha tuku 2 loraik ne'e sei simu despaxu no iha posibilidade bele halo rekursu. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís Álvaro Maria Freitas, Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór João Marques, no arguidu hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Marino da Cruz. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.